Жыраулар мен батырлар, серілер мен салдар, ақындар мен жазушылардың кіндік қаны тамған өңір, солтүстік Қазақстан облысы, Жамбыл ауданы, Жалтырша ауылының тәуелсіздіктің 30 жылдығына арнап өткізген «Менің отаным, менің туым» атты салтанатын қабыл алыңыздар. Ассалаумағалейкум, мынау туды Озерный ауыл округінен Жалтырша ауылына жолдаймыз. Ал мынау халайық Озерный ауылынан Жалтырша мына көк байрағымызды алып атырмыз. Еліміз аман, заманымыз тиіш болсын. Көк байрағымыз жарқырай берсін. Жасасын Қазақстан, жасасын Жалтырша. Сан бата берейін, стөм болсын мерейін, ықласпен қол жайсаң, әк батаны түгейін. Жетістігің мол болсын, абыройың зор болсын, қайда барсаң алдында жарқыраған жол болсын. Сөзінен сертінде тұратын, серімді болсын жолдасын. Талдырмай білегіңді, салдырмай жүрегіңді, қалаған тілегіңді осы Жалтырша ауылынан берсін. Қазақстан елінен берсін, жұмыс деп жүрген жерінен берсін. Қазақстан елімізде әрқашанда бірлік болсын, жарасты тірлік болсын. Аллаху Акбар! Тәуелсіз мемлекет болып отырмыз. Алла қайырлатсын. Бұл 100 жылдан бері қазақ баласына бір келіп отқан, өз алдына қан заманынан бері қарай мемлекетіміз қайырлы өтсін. Алла қазақ балалары осы мемлекетіміздің қазағын көрсін, мемлекетіміз жасай берсін, алға баса берсін. Ура, алға, алла бір. Алға Қазақстан, алға Қазақстан. Алтай Атыраудың арасы, тау бауыры өзен көлдің жағасы. Жастайынан жет атасын жаттаған, сақтаған тегі мықты мен қазақтың баласы. Жау қолынан жыртылмаған жағасы, ат үстінде ғұмыр кешкен бабасы. Теуіп қалса темір үзіп кетеді, өтетін қайсар туған мен қазақтың баласы. Жаратқан алла панасы, есігі байтақ даласы. Алашым деп аттанса ешкімнің келмес шамасы. Азаттығын қазақ туы қорғаған, толғаған танысаңдар мен қазақтың баласы. Дұшпанының жаласы, жыр термеден табылатын дауасы. Жанын берер, барын берер ел үшін, жер үшін, зерте мұқты мен қазақтың баласы. Топқа түссе тақым қысар анасы, тулап кезсе тас түгітер тағасы. Ел сенімін, ер сенімін ақтаған,
болды жүрек мен қазақтың баласы Жарыққан алла панасы Есігі байтақ даласы Алашым деп атансы Ешкімнің келмес шамасы Азаттығын қазақ туы Қорғаған толғаған Танысаңдар мен қазақтың баласы Отаным, менің туым деген келенді Жалтыша ауылынан Нұрымбет ауылына және Қызылжар қаласына жолдаймын. Жаратқан Алла қанасы, бесігі байтақ қаласы, Алашым деп аттансы, ешкімнің келмес шамасы. Азаттығын қазақ туын қорғаған, толғаған, танысаңдар мен қазақтың баласы.